Akub nii ale akadong aku las marohamuna di bagasan Tuhani dang dok rohaku manuraton jumojoti Tuhamu cala patugon rohamuna doi bereng hamu akabiang bereng hamu akapangulana jahat bereng hamu paksunaton natogbang ai hita do tagoa paksunaton akapaksoba di bagasan tundi ni debata akasiasahon Kristus Jesus akanasa magpos ni rohan di daging adong donian nang diau si pangasahonoton di daging ay molo diripu deba adong si pangasahonota di pagdagingon dalam mau manian taksuna diari pawaluon duau nasian bangsa Israel maga Benjamin halak hebel tubuni halak hebel halak aparise mangihuton patiki karang dorohaku mangalele huriai so hasuga dia tigoran nasian patik alai naung pagutungan hian diau harugion doi hujujur alani Kristus saluhut na dotahe huetong harugian tumibakon hamuliau ni panadaun di Kristus Jesus tuhaki alai bana usiakon saluhut nai calo gogu doi huetong asa huomo Kristus ai di bagasan imana do ai bagasan ibana au didabot unang mamag hatigoran sian patik tung sian hapau sian di Kristus do ima hatigoran na sian debata na maraujahan di hapau sian asa utada ibana do hagogo ni hahehion nai godi hasasau tu waka hapau suona di nagabe sa pangalau au do di bana di hama mate nai anggel sadau tu haheon nasia naka namate apala naung sanga hutakupi mana naung gabe sundingan aisai hueaki do anggiat takup awi songon naung tinakup ni Kristus Jesus iau alea kadongan dang huga jumi diriku naung sun hutakupi odotahe huharu pau na dibudikku hueahi akka na dijolo dopa padangi do upuspus dopa upa hamonangan nasian panjauan ni debata sian gijang di bagasan Kristus Jesusi manang piga hita nang ripas imata parwaon cala molo asing pikiran muna tangot tu manang aha nangipe papataron ni debata do Tuhamu asal mata tiop itam naung sahat tu hita rap situtu au mahamu alea kadongan cala pamanat hamu makan namak parange songon hami sitiron muna ai songon nang jojot hudok tu hamu cala anggon waing magdongan ilu do hudok togop do magpangalaho kami musuh ni silang ni Kristus hamagoan do ujung nasida putuhan nasida do di pagdebata si haila hononna di hasangapon akana di tanoon di pagohaon ari wanogi jang dosa bulota sianido tapaima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus si paubaon na do daging tanah liaon gabeloson dagina nasangapi obak tu hagogon nai ai tak patuduk sa do saluhut na tu ibana